أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Watukufu, usiku wa djana rimwelezani ndrongoo nne harimwa ze ndrongoo nane ikao mwanadamu yezifanya ngudjo ka jirani wa Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam. Sha nde ka nguswali toujours, apvo ngebidi yaswali eza farudhwi, baanda yapvo yafanye ze ndrongoo izo. Rimwelezani ukana ngapvo wala Mtrume yawavumbua ukana wafanye swala zindji za suna baanda heza farudhwi, wado swali suna zindji, riwavumbua usiku wa djana. Partie numéro 2, au ye groupe ya pvili, wadjo uka majirani wa Mtrume mbepvoni, Mnyezi Mungu adjaaliye rike harimwa ze groupe izo. Eka mndru kana ushinda aka harimwa ze groupe zinu pia, mndru natsohundra beshwa groupe ndzima yapvo, yadje yahundre e bahati yake jirani wa Mtrume mbepvoni. Ye groupe ya pvili, wadjo uka majirani wa Mtrume, ndo wandru wangaliyao e mayatima, haina mndru yarenga dhwamana ulelo mwana yatima, reka wahaho, reka tsi wahaho, mna mwana yatima, uwo nde mwana yatsu dépenser 20 ans. Eka mwana hasa ha dépenser 20 ans, apvo katsi yatima, apvo wakati wasa nge mndru mndru hazi, nge mndru ufanya hazi, nge mndru utsaha mariziki yale. Haizo ndo mndru ulela mna mwana yatima, ulo mwana mtiti, hata yawaswili 18 au yawaswili 20 ans, yafiwa ni mbaba hahe, reka wahaho, reka tsi wahaho, reka wa mwananyaho, reka mna mwana yatima wahe mwananyaho, reka mna mwana yatima wahe bani haho, reka mna mwana yatima wa mndru Isilamu, omuhimu mna mwana yatima yafiwa ni mbaba hahe. Umlele, reka nge hule, sha hurenge dhwamana yahe wende umsaidiyo. Beshwa kutsina yo dahoni, sha wende umwangaliyo, wende umlipviyo lekoli, wende umwangaliyo, wende umsaidiyo, haina ndrongoo ngomsaidiyo. Haizo rivumbua uka iyo nde groupe ya pvili rivumbua. Baanda pvo tsena ridja rivumbua e groupe ya raru, o wandru ikao wahundru wanaziwana wendji, ngwawona wanaziwana, ngwaangaliya o wana wawo na uwalela ha ndziya ya dini na mastehi, tsi basi e wandru wawo kwatsukaliya, mndru pvoko katsukaliya, halafu ngena twabiya ndjema, halafu ngena wana, e hamu yahe ndo wana wala, yaliso wana wala mba hindru, yalelo wana wala, yeka ndo ghafilika na botsi la wandru, na ukaliya wandru, sho muhimu wahe yangalo wana, wahundre mbe ndru wale, wana wadunge za Mungu, wana waswali, wana wandze dini, yaani ndo muhimu djo shinda hafanye hazi yo pvahe, ngwadjo uka majirani wa Mtrume swallallahu alayhi wasallama mbepvoni. Rivumbua groupe zakaya nne o usiku wa djana, leo ngarirengao ze nne zabaki, au kana risa rivumbua ze groupe ze nne. Yapvo djana rivumbua ze groupe ze nne, baanda yapvo leo ngaridjo vumbua eze groupe ze nne ezabaki. Watukufu, risa rivumbua ze groupe ze nne, apvo leo ngarivumbuao ze groupe ze nne ezabaki, bo watukufu. Na ngamdjo muzisani suala, ngeni ndjiyo harimwa e groupe ya tsanu. Hier, on a parlé quatre groupes. Aujourd'hui, on va parler quatre groupes. Pvo djana rilagua groupe nne. Watsoka majirani wa Mtrume pepvoni. Mwenyezi Mungu aridjaaliye rike majirani wa Mtrume pepvoni. Leo inu ritsovumbua ze groupe ze ngapvi. Leo ngaritsovumbua ze groupe ze nne zabaki. Be nina suala. Ngamina suala nandzo nimuziseni. Sha mndru atsambe ndrabo. Mndru adja hundru dhambi. Au ka ndrabo haramu. Mndru nadjibu le suala ukweli homo ne niya. Nde ukweli. Mdzadze hatru Sauda haka mndru mdzadze. Apvo yaona ka nge mndru mndru hazi hakuu, kana ushinda adjibize Mtrume, yamfanyile ndrongoo ado djibiwa, naye ngwandzo Mtrume yatsoka mndru mma hahe, yatsidjofanya ndrongoo Mtrume adjo tabiha, harenge ze ntsihu zahahe, hapvaye mwana mtiti Aisha. Hambiya Aisha uka tsirenge ze ntsihu zahangu tsihupva Mtrume atsolala haho. Siku zaho atsolala haho. Siku zangu atsolala haho tsena tsihupva. Be Mtrume atsodja hangu mtsana ale, adje ukupvale isha, ale shahula mtsumpishiya shahula ale fete, wakati ulala, adje alale hoho adjiviwe tsimba. Yo nde suala nandzo nimuziseni bo watukufu. Enyi wadzadze. E bwana washe nganyiswiruka o wadzadze walo leo ne mademi walo leo, hata makoko walo leo, wadjo kubali mndru arenge ze ntsihu zahahe, yanike mshe mnyawe. Watru mama wa leo na mabakoko wa leo watsokubali ntrongo iyo. Mtru asipvendza mtrume wahe swafi, kastsaha amdranji, kastsaha amtabishe, asiona mtrume wahe ana mtrumshe wa pvili motro. Mtru atsokubali arenge ze ntsihu zahahe, ampve mtrumshe mradji, amwambiye ulale hule. Watru washe, wadzadze wale wadjo kiri hadisi iyo. Ha, namnambiye le swala. Na watsoka mra wanambiye, nyinyi mdjo kira, uka mdjo kira hadisi. Urenge ze ntsihu zahaho, upve e mdrumshe mradji, wambiye mdrume uka ngamhandzo, tsodja udoloda honi pvo tasi, pvola nsha udje ule, nipihe udje ule, sha wende walale, uhake mdrumshe mradji. Ha! Nyinyi, yani, mdjo kiri hadisi ya udje. Mamtsorongole wahangu, me wahangu kadjadjo kiri. Mamtsorongole wahangu, mi ntsudjuwa. Me wahangu mi ntsina umuzisa le swali. E wahangu mdrumshe ntsina umuzisa question, ani mwiso nyinyi. Au ke me wahangu mimi, mi ngamtsodjuwa direct, ye kadjadjo kiri. Mimi mamtsodjuwa, uka e mdrumshe wahangu, ye kadjadjo kiri hadisi. Kadjadjo kiri uka hari yarenge ze ntsihu zahahe, yapve mdru, amemba pvia mamdjo ka kadjadjo kiri, hadjo nambiyo ka nendra na ntsihu. Ngami sûr, uka mimi, e mdrumshe wangu kadjadjo kiri hadisi, mdrumshe wangu, Umu Kulthumi. Ah, kadjadjo kiri hadisi, ye kambari yarenge ze ntsihu zahahe. Yapve mdrumshe mradji, ndolala ha mdrumshe mradji. Ah, atsonambiya, jeje. Nirenge siku zangu nipve mtru mama mtradji, nendra na ntsi hoho, hoho, nendra na ntsi hoho. Atsonambiya nendra na ntsi hoho. Nipve mtru. Havi, havi. Hayizo mi ntsudjuwa. Nyinyi eka mdjo kiri hadisi. Apvo tsolamba, dahu, dahu bo fundi. Yani ngamwambo ke makoko wa leo, kwadjadjo kiri warenge ze ntsihu. Wapve wandru washe watiti. Mdru arenge ze ntsihu mba nge mdru nge mdru koko, hau mdru nge demi, yani ngena 40 ou 50 ou 60 ou 70 ans, na pvale mtrume ana mtrumshe wa pvili jeune, mtru yarenge ze ntsihu yamwambiyo ka pvapvo ntso upishiya udje ule, ule fête, be wakati ulala utsenda walale hule. Endo pve yadjo kiri hadisi iyo, nyinyi wanashe mdru yadjo kiri hadisi iyo. Yadjo kiri hadisi iyo, yayifanye, olamba sha, kapvana mdru mdru hazi bo fundi, mdru mdru hazi pvahe ngwandzo adjibiwe. Ngapvo yamba bo fundi, iyo ketsina mdru mdru hazi bo fundi, iyo hata si wadzadze bo fundi, hata si makoko bo fundi, ngasina roho, hata makoko ngwaona roho, yani, ngapvo tsolamba bo fundi, iyo ketsutsaho kari motro, mdru mdru hazi bo fundi karazi. Ba iyo hata makoko pvawo, hata mabaye, ngwandzo wadjibiwe pvawo. Iyo ketsina hunu wala huna. Hayizo, yapvo iyo ndele suala nakandza nimuziseni, uka emba mdjo kiri hadisi iyo, au kamdjadjo kiri hadisi iyo, mdru arenge yapve mdru, au yatsipve mdru ze ntsihu, au kapvo, pvanu besho mdru adjo andza zifanye, mdru adjo tseshelwa, mdru adjo one hadaba, hau mdru ambilwa pvala katswandze mdrumme. Pvanu nde problème tsena. Apvasa inu. Mdru adjo andza zifanye izo, imma wandru wadjo amba we daba, imma wadjo amba kutswandze mdrumme, ndzima apvo. Wadjo amba, ah, sha ula katsumvendza ule, katsimvendza. Katsimvendza jeje. Mtru akubali siku zahe amva mtrumshe mdrwadji. Basi asipiha tu hazi yahe. Awandru wadjo amba, ola nge mwade, yeka djulala na mdrumme. Wadjo amba nge mwade uka, ye mdru atswandza alale ne mdrumme wahe, ola nge mwade. Harenge ze ntsihu apva mdru, wandru wadjo amba nge mwade, au katsumwandza, ule katsimvendza, kusona ata mtrumme kalala dagoni, asipva mtrumshe mdrwadji ule, katsimvendza ule, au watru wambe, ule katsimwema shetswa, lila daba, harende, djaparo na le daba. Yapvo idjoka hadisi harimwa ze bisi, ye mabisi wadjo do hadisi, ze metro, ye mashuhuli, hadjoka madaba, hadjo do tseshelwa, e udjwe za ndopvi, ndamwe. Hey, ari pvanu harenge ze ntsu zahe hapve mdrumshe mdrwadji. Amba arende, ndizo, harenge ze ntsu zahe haranike mdrumshe mnya. Yapvo basi ndizo mdrumme wahe kadjaparo lalo hata. Oh. Yapvo mdrumme kadjaparo mlaliya hata itsonda hali pvo tasale masihu, hende alaliye mdrumshe mdrwadji. Aha, yapvo nge, angapvo mdjidju ya. Ngepvo mdjidju yapvo, pula, sha pvo ye kadjaparo mlaliya hata, sha pvo ngutsolaliya. Aha, badi daba, badi daba lo uhuwa, katondwa twandisa, badi daba lo uhuwa, badi daba, ye ola nge, ola katsimwema, amba arende, djarenge ze ntsihu, ye, tsabwe, mdru adjo rendwa daba, mdru arendwa kaseti, mdru arendwa sinema, hata ze famille zidjo do para mdru. Hata madokteri watsi djinda hupvi ni wamda hupvi, madokteri wadja udo angala mdru, e madokteri wadja wakaze mdru indrini, mdru adjo ambilwa ka ndzo wende waone tsidji mdru amba ndopvi. Tsidji mafishilogu, tsidji mafishilogu. Hadjwenda tsahe mafishilogu, ne mafishilogu, ne tsulema, yende angaliyo hoda hona djamba, tsi pvanu uremwa zindru, pvanu mshe mnyawe haureme zindru, pvanu mshe mnyawe haufanyila zindru na ilimu, hotsorenge mndru mme djimla. Ye, tsabu iyo. Wadzadze wadjwandisa ze habari. Tsabu iyo. Hotsokubali urenge mndru mme unike bani haho. Ho, unike mwanashe waho mndru mme, tsabu, unike mwana waho mndru mme. Tsabu hupvira, mndru adjodeziwa hata, mndru ambilwa hapviriyo, hapviriyo. Hadjwambilwa pvala besa ula hafanya ugangi, hamfanyila ilimu. Wo haliswa ilimu mndru maho, yapvo mndru mshe mndru adjamlisa ilimu, hamrenge djimla, ndizo katsula lo haho, ndizo hukubali, badi wedaba, badi wa, iyo idjoka filmu, idjoka série, idjoka série, idjoka fishlogu, wadjotsaha madoktori wa fishlogu, na madoktori wa fizlogu, na madoktori wa epsiologu, wadjotsaha mapsiologu ne mafishlogu, wadje watunde mndru woho itswani hata. Hadjodezwa hata one hedaba. Subhanallah alazim. Ayizo watukufu narindjiye oharimwa e numéro 5. Bismillah, naridje concentré oharimwa e numéro 5. Ye numéro 5 ya pvasa nda yinu, owandru ikao ngwadjoka uka majirani wa Mtrume Muhammad sallam mbepvoni. Ye groupe ya tsanu, cinquième groupe, nda wanu ikao من عدل بين أولاده وخاف الله. من عدل بين أولاده. Hayina mndru ikao nguswali. C'est la cinquième, shele na mwangazie, c'est la cinquième. De numéro 5. Ye cinquième groupe. Nda hayina mndru ikao nguswali, halafu ngena wana, ngurumiyo uadilifu oharimwa owana wahahe. Yeka dhulumu mwana mdzima, yaninka mwana mdzima. Nde mdzadze, awe mbaba, ulona wana, urumiyo uadilifu oharimwa owana wahahe. Ye urumiya ouadilifu. Yeka ndo pvendzeleya mdzima, ye pvendzeleya mdzima. Ngamdjoka eroho ne mahaba, iyo indrwadji. Iyo mdzadze tujure tsoka ne mwana mwandza uhaku. Iyo ketsina tabu eroho. Eroho ça va. Sha eka ngofanyo ndrongo, mndru atsi ndo dhulumu e mwana mdzima, ye dhulumu e mdzima. Sha mndru, nde mndru ikao. Nde mndru ikao ngwanyiso harimwa owana wahahe yazaya, yeka dhulumu mwana. Ye urumiya ouadilifu enamna ladhimu. Sha ye roho kana ushinda toujours, yo hata mndru mshe, ye roho kayina ushinda. Yo hata Mtrume sa sallama, hazamba, amba ukana, naranyise sawa. Eka ngawe na wandru washe wayili, wararu, wanyise sawa, ze ndrongo zike sawa. Sha eroho, iyo mndru kana ushinda. Iyo Mtrume nde yazamba. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambiyo harimwa ye Qur'an uka, wani ngandzo urumiye uadilifu harimwa wandru washe. Mtrume sallam kana utsipvendzeleye mdzima, hurantsi mdzima, eka ngawe na wandru washe wayili, utsipvendzeleye mdzima, hurantsi mdzima, anyisa sawa. 2 kilos, 2 kilos. Sha, Mtrume hamba, eka Mtrume hanyisa, haniko wandru washe, Mtrume hamba, هذا ما أملك. Ye Mnyezi Mungu, inde mbapvi namilika, mndru shinda nanyisa. Sha ye roho, iyo ntsina ushinda bo Mungu, iyo zindrwadji. Ye mbapvi iyo, ye roho, iyo mndru kana ushinda. Uka hari mndru mshe woyi umwandze sawa noyi, iyo jamais, izo ndrabo. E mndru mme udjwamba ngwandzo, owandru washe hahe sawa ye roho, wo na ndrabo, ndrabo, ndjeu, blanc. Izo ndrabo. E roho ya mndru, hwanyisa sawa. Uwarumile uadilifu. Ze ntsihu wanyise sawa. Ze ndrongo urumiye sawa. Iyo ngo lazima. Kudjazifanya ngawe na dhambi. Sha e roho, iyo kuna ushinda. Eka nde roho, iyo kuna ushinda. Pvotsoka wola uko udjibwa naye haku. Pvoko wendjo hahe, we kwandza ulawe. Eka ngawe ho dahoni, we kwandza utsoroha yapvo. Pvoka wola udjo udjibiwa naye haku. Pvoko wetswandza haiba, haiba, hayini wakati wetswandza utsoka harimwa ze haiba ne zambiance. Pvotsoka wola pvoko ngo umdjibiwa naye kiasi. Wetswandza uke we naye harimwa mna muda, urudi udjinerve, kutsutsa ha, yaani, pvotsoka wola pvoko we uka haiba, haiba. Iyo mndru atsambe ndrabo. Iyo hata Mtrume wayende yazamba. Ukana, e roho iyo bo Mungu ntsi umiliki, iyo wende umiliki bo Mungu. Mahaba, Iyo roho, iyo kayina ushinda mahaba yandze wandru washe waili sawa. Iyo jamais. Ngodjwanyisa sawa. Eka kudjanyisa sawa ngodjo hundra madhambi. Sha ye roho ye mahaba swafi ya roho, iyo kuna ushinda. Mtrume hazamba hamba ngamwanyiso sawa bo Mungu. She roho yo handza Aisha hakuu bo Mungu. O mtrume atsozamba, e roho yo handza Aisha hakuu. Yapvo bo Mnyezi Mungu ilo tsi dhambi uka iyo tsi kusudi. Tsanyise zindru sawa, ze ntsihu sawa, tsilala hunu, tsilala hunu, she roho yo udjibwana Aisha hakuu. Yapvo raha Aisha yedja lolwa, mtrume handza Khadija hakuu. Mtrume hakandza Khadija handani. Yaka meilleur numéro un Khadija, uwo nde chef. E numéro un Khadija. Sha rangu Khadija hafu, mtrume halola Aisha no wandru washe wasaya, hamba uwo yakumwandza hakuu Aisha. Sha ndapvo Khadija yafa. Sha rahili Khadija na mo mtrume kadjalola wasa tsena. Apvo uwo nde chef. Yapvo Khadija uwo nde chef, uwo nde handzi. Khadija uwo mdzadze hatru Khadija uwo nde chef. Utsofikiri. Ba uwo nde chef, uwo nde chef. Swafi yo hata mdzadze hatru Aisha hazamba. Wakati mdzadze hatru Aisha yandje mna ngoma yamba, mtrume ngotsodo vumbuwa, ha? Mtrume ngotsodo vumbuwa, Khadija, Khadija, na uwaka mdru mdzadze, mi mwema raha naye, midjo, mtrume, Aisha, we mtukufu, sha, Khadija, tawa, utsi pénétrer, ola nde mze. Khadija, dzadze, ola utsi pénétrer, Khadija. Eya nirenga wakati wandru wanifulia lebwe. Eya nirumila ze mali zahe wakati naka harimwa tabu. Ho! Mtru amba, non, non, utsi pénétrer. Khadija ula kakomelwa. Khadija, eya nirenga pvo natsuka na mbahindru. Yanizalo wana hangu. Yanirumila ze mali zahe. Yanangalia harimwa tabu. Ngwambo katsi hundru mwema raha naye. Damwe. Aisha mi uhwandza, ngawe ne place yaho mi uhwandza raha no wandru pia. Sha Khadija, iyo utsi pénétrer, iyo tawa, iyo ligne rouge, ola nde mze, Khadija, ola nde mze. Ya salam. Ayizo, iyo nde mana pvokao, ngandzao e numéro 5, bo watukufu. Ye numéro 5, bo watukufu, mndru yarumie uadilifu harimwa owana wahahe. Mndru atsido wanyisa nayi, e roho toujours mndru tsoka ne mwana mndru amwandzao, mdzadze toujours tsoka ne mwana pvoko ye umwandza hakuu, yo nde namna, yo tsi dhambi. Ye nde roho, kayi fulani umwe mwana mdzadze, ye handza mwana fulani hakuu. Yo toujours nde keli sha, ya wangalie ndro, ya wanyisize sawa, ya tsidhulumu wana hahe, uka woyi ngumfanyo ndjao, yika tsumfanyila djao. Baanda yapvo, yo ngapvo hadithi ya swahaba, wambwa Bashir al-Ansari. Bashir. Mbaba wa An-Nu'man ibn Bashir. Swahaba mtukufu wambwa An-Nu'man ibn Bashir. Basi An-Nu'man ibn Bashir, woyi mbaba hahe yadjwambwa Bashir, wo swahaba Bashir, yadjwambwa Bashir al-Ansari. Hakana mdrumshe. Hadja haza halola mdrumshe wa pvili wa nyumeni. Ngodju, hakana mdrumshe, haza naye, nge naye. Hadja halola mdrumshe wa pvili. Wola mdrumshe wa pvili, haka jeune. Basi yalole mdrumshe wa pvili jeune, hazaya naye mwana wambwa An-Nu'manu ibn Bashir. Mwishiya ndo ye kiswa iyo. Baka swali mwe numéro 5. Nde numéro 5, kandwa arumie uadilifu harumwa wana. Mwishiya ndo, ndo tahadhari, mwishiya kiswa iyo. Wola Bashir, pvo yalole mdrumshe wa nyumeni, hazaye mwana wola. Pvahe wola Bashir, ngwandzo yawonese mahaba na turu ye mdrumshe wa nyumeni, le nouveau madame. Il veut que a donné de mouvements, de cadeaux, je sais pas. Ani le nouveau madame, parce qu'elle est jeune. Ah, wola Bashir, ngwandzo yawonese uka ngwandzo mdrumshe wa nyumeni, ngodjuo. Ngwandzo mdrumshe wa jeune, wola yamlola wa nyumeni jeune. Pvahe wola Bashiri, harenge pvahanu ngwandziho, hambiye mdrumshe wahe uka, ye shiunga shila hadika. Hamwambiya, malavuni hule, shiunga shile, au champ, le malavuni hule, ntsomwandzishiya mwana wangu woyu na wewe, ayirwao An-Nu'man. Amwambiya uka, e mwana hangu namzami nawe bo mdrumshe hangu wa pvili, e shiunga shila, ngamina shiunga mahala fulani, ngamshandziho e mwana haho, nde djorithi e shiunga shila. Ngo ngwandzo yamdjazize mdrumshe wa nyumeni. Ngwalewe hadisi. Ngwandzo yamdjazize mdrumshe wa nyumeni. Wadjuwa mdrumshe wa djumeni yapvo, wadjuwa mhafilisha ye haiba ne ile iko hambwa shahrul asali, ndo mwezi wa hendjizi, tsidji mwa de, tsidji de miel, tsidji lune de miel, tsidji lune de miel. Ah, wadjuwa ya he, aba.